lahti 100. Hoia nupp, pane kolm, ei sisse, 20 alla, tupi, ei lühike vasak, läheb 2 miinus. 50, vasak plätt, ja pane plätt, 50, nupp vasakult alla, stopp kohe tähend, lühike pane, ja vasak 4 plus, väga pikk, lõpp täitsa kinni. Kohe pane 4, katt, rohliin kitsas, 50, lühike vasak, ja pane lähen 4 plus, nupiga sees, särras kitsas. Tere, vasak 6, see, nukk, 50, stopp, vasak 5 miinus, nukki hõõrn, kinni, kohe parem, läheb 2 plus, kinni kisas, jõpp, palli parem, 2 kisas, 20, nukk, 100, tere, pliinil lühike parem, ja tere, vasak 4, kinni kisas, 40, tere, vasak 4 miinus, pliiniga 20, vasak 5 miinus, kohe parem 5, läheb 4 miinus, nukk, kohe vasak 4 miinus, kohe panen 3 pluss nukiga kinni ja lühike vasak 4 miinus ei jahtik panen 3 nukiga kinni kisas 70 vasak 4 pluss ei sirgel ja kraav 200 nukk paremad 20 seo vasak läheb ei 6 miinus kiire kisas 100 seo trampliin paremaga stopp 30 panen 4 miinus ülipikk nukiga külas kinni lõpp ei kinni 20 trapliinil vasak 4 pluss pikk avaneb ja nukk sõve 20 panen 4 kinni kisas nukk vasak 4 pluss väike trapliin 30 panen 5 miinus pikk läheb trapliin panen 4 miinus 20 vasak 4 hukk ja panen 5 miinus ülipikk avaneb nukk vasakult ja panen 4 pluss kisas 100 stopp lõike vasak tupik paneb 1 ei post kisas vasak 4, 20, ei, vasak 4 pluss, see sügav, 20, panen 4 pluss kinni, kisas, laiaks, sõõ 50, nukk, 50, nukk vasakult tõstab, 50, lühike vasak läheb 5 miinus, 20, parem läheb 4 miinus aeglane, väga pikk, 100, nukk paremalt, 20, vasak 5, ei, 70, stopp, vasak 3 pluss pikk, avaneb ja parem 4, 40 meetrit läheb 4 miinus aeglane, avaneb 3, vasak 3, hea kinni, üles, nukk isas, 100, hoia vasak 4 miinus nukiga, 30, parem 5 miinus, 30, hoia parem 4 miinus nukiga kinni, ei, ja vasak 4 miinus aeglane, 30, vasak 3 pluss kõrst, ei, stopp 30, tupik, ei, vasak 2, laiale, 30, nukk paremaga, 300, nukk vasakult, stopp, 120 alla, pall, panen 2, kisas maha, sõne 20 keerab, panen 6, 70, nukk paremalt kattu, 40 alla, vasak 5 miinus, ei, avaneb nukk, 50, stopp, lõike vasak läheb 3, ei, nukk, 30, ohtlik, lõike parem läheb 2, hea, kinni kisas, 50, tera parem 4 miinus, kinni, ei, kisas, vasak 5, nukk, 30, vasak 3 pluss, ja vasak 4, kattu, 30, keerab, ei, parem 5 miinus, ülipikk, avaneb nukk, 20, vasak täst sisse, trapliin, 40, stopp, nukk, alla parem 3 pluss, ei, ja lühike vasak 4 miinus, lahti, 20, vasak 3 miinus, kinni kisas, 40, parem 4 miinus, aeglane kinni, ei, kisas, vasak 6, ja nukk, ei, vasak 6, 20, parem 6, läheb nukk, parem 5 miinus, see sügav alla, sisse, stopp, 20, vasak 3 pall, närros, paned 4, kat sisse ja vasak 4, pikk kat, finish ja paned 4 miinus.